right here, let's work for Nelia Siga. Tenarius Tarbi, Dirtval, kolmas viga. Rapla meeskond vahetab, väljakule tuleb number 9, Karli Gustavso.
Oliver Mezzalo, fourth foul, Nelia Sica. David Hutton, third foul, kolmas viga. Oklahoma meeskonnast on väljakul number 23, Ty Ross. Viimane viga oli Oklahoma meeskonnale, neljas meeskonnast viga. Oklahoma team has walking foul. Substitution vahetus. Tapla meeskond vahetas, väljakul tuleb number 5, Henrik Root. Next round.